ke a le dumedisa lebitso la morena wa rona leng Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng e ya Narrowgate Sesotho. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena le ba batjha ke ba amohela mo kanaleng ena bana beso mo re tlo re ithuta ka tsela e tshesane eo Modimo e leng yena a re rutang mo ho yona hore re tshwanetse re phele bjang ene re se ra phela bjang. So bana beso re rutwa ka bophelo mo tseleng ena ka lebaka la hore tsela ena e lebisa bophelong bo bo sa feleng ngwaneso e le mo Modimo a re batlang hore bona re le teng re le teng mo bophelong bo bo sa feleng kaofela ha rona. So bana beso a re tsweleng pele re ithuteng mo tseleng ena ngwaneso le lona ba batjha le amohelehile mo tseleng ena bana beso. Letsatsing la kasheko he re tlo buisana ka taba e nngwe ngwaneso, taba e nngwe e touchang thata hore Modimo ha respect motho. Modimo ha respect motho ngwaneso, Modimo o respecta lentswe la hae mo mothong. O sa kgathaletse hore motho wa teng o na le maemo a makae, o sa kgathaletse hore ka nnete o pholosa batho ba bakae mo lefatsheng, empa Modimo ha respect motho. O respecta motho, o respecta lefoko la hae le le leng ka mohara motho, hore na motho o dira ka tsela eo Modimo a batlang ka teng, o dira lefoko la hae na. Se segolo ko Modimo o batla re dire lefoko la hae, lefoko la hae e be lona le phelang ka mohara maphelo a rona. So bana beso hona jwale he re tlo ya lentsweng la Modimo a re ye lentsweng la Modimo bana beso mo ho Leviticus 10 a re baleng kaofela he fumanehile bana beso. E re Nadabe le Abihu bara ba Arone banka e mong le e mong pitsana ya ho tjhesa dibano, ba okga mollo ka tsona, banto di tshela ka dibano, mme ba hlahisa pela Jehova mollo o sele e le seo a sa kang a ba laela sona. Yaba mollo o tswa pela Jehova wa ba tjhesa, mme ba eshwa pela Jehova. So bana beso Modimo ha respect motho, Modimo o respecta lefoko la hae mo mothong. So bana beso a re ithuteng ho tjhaba Modimo ka lebaka la hore bara ba Arone e le Nadabe le Abihu, bona ba yentse seo ke dumela ba entse seo se ne ba se nahana hore se right kante ha se right pela Jehova, ka lebaka la hore Modimo na sa ba laela hore ba dire ka tsela eo, empa bona ba dira ka tsela eo. Kante mollo wa Modimo immediately wa tla ho bona wa fihla wa ba tjhesa ngwaneso, wa ba tjhesa immediately. So ba swa hang ngwaneso, ba swela hona moo. So ngwaneso se bontsha hore Modimo ha hlomphe motho, Modimo o hlompha lentswe la hae, Modimo o batla re utlwe lentswe la hae, Modimo o batla re mo obeye ngwaneso. Ke sona seo Modimo a se batla mo maphelong a rona, e se hore re etse ka tsela eo rona re batlang ka teng, o batla re etse ka tsela eo yena a batlang ka teng, re utlwe yena e se rona re etse dintho tsa rona. So bana beso a re utlwe Modimo a re utlwe Modimo bana beso. Ha re yeng hape lentswe la Modimo bana beso mo ho Numbers 12 ko e bala from 12 to 11 to 10, ko e bala from 12 to 10. E re e baleha tjena ha e fumanehile Miriam le Aaron ba seba Moshe bakeng sa mosadi wa Khushi eo a neng a monyetse sorry, hobane o ne a nyetse mosadi wa Khushi. Ba re a ruri Modimo o buile ka Moshe fela na, hleka ha a buile le ka rona na. Jehova a utlwa ho, Jehova a utlwa ho. Batho ba ne ba seba ka mohlanka wa Modimo eo Modimo a buang le yena face to face, eo Modimo a phelang le yena. So bona ba seba
Arone le Miriam ba seba ka Moshe kanti Modimo yena wa ba utlwa. So bana beso a re tšhabeng Modimo ka lebaka la hore Modimo ke Modimo o phelang kanti Modimo wa ba utlwa. Modimo ha hlomphe motho bana beso. So a re tsweleng pele re baleng hape ere ha ile Moshe ene ele monna ya mosa ho fitisa motho ofe le ofe wa lefatsheng. Hang Jehova a re ho Moshe le Arone le Miriam, lona ba bararo tlohang le sorry le ententeng ya kopano. Ba tloha ba bararo baya Jehova a theoha topallong ya liru, a ema monyako wa tente ya pokano, a bitsa Arone le Miriam, mme bona ba babedi ba tswa. A re, mamelang mantswe a ka hantle. Moprofeta ha a le teng hara lona, nna Jehova ke ipontsha ho yena ka pono, ke bua le yena ka toro, empa ha ho jwalo le mohlanka wa ka Moshe o tshepile tlung ya ka kaofela. Ke bua le yena ka molomo o bapileng ke bua le yena ka molomo o bapileng le molomo, ka ho iponahatsa, e seng ka mokgwa wa ho lotha. O boha sefahleho sa Jehova, ha ho le jwalo ho ile kang ha le saka la tšhaba ho bua hampe ka mohlanka wa ka Moshe na. Kgalefo ya Jehova ya ba tukela, mme a tloha liru la tloha tenteng, mme hang Miriam ya eba molepera, a ba mosweu jwalo ka lehlwa. Arone ha a reteleha ho Miriam, a mmona hoba ke molepera, Modimo wa utlwa bana beso. Modimo ha batle anything ka bana ba hae, ha batle hore re phele ka tsela ya rona. Miriam le Arone ba sebile mohlanka wa Modimo, ene Modimo kante wa ba utlwa. Ene bjanong Miriam o na le lepera hona bjanong, o na le lepera, ene a nang le lepera lepara leo bjanong la tseya 7 days hore le fole. So bana beso la bona hore ka nnete Modimo ha respect anyone, ho sa kgathaletse hore ke mang, ho sa kgathaletse o moprista, ho sa kgathaletse hore wena o mang o mmerekela bjang, mare as long as re sa phele ho ya ka lefoko la Modimo, Modimo ha respect anyone. Modimo respecta lefoko la hae mo mothong. So se a bonahala mo ho Miriam le Arone ka lebaka la hore Modimo na kgalefile, na ba kgalefetse ka lebaka la hore o ba utlwile le ba bolela, o ba utlwile Modimo. So bana beso ke seo Modimo a sa se batleng sa hore ka nnete re phele ka tsela ya rona. O batla re phele ene re mo obeye. Modimo o batla obedience mo maphelong a rona, re mo obeye ka matsatsi ohle. So bana beso re tlo tswela hape pele mo lefokong la Modimo mo ho Numbers 20 verse 7, yona e re Jehova a bua le Moshe a re, nka lere la hao mme le bitse Phutheho, wena le ngwaneno Arone, le tla bua le lefika pontsheng ya bona, mme ho tla tswa metsi ho lona. O tla ba ntshetsa metsi lefikeng, mme o tla nosa Phutheho le dintho tsa yona. Yaba Moshe o nka lere la hae le neng le pela Jehova, jwalo ka ha Jehova a mo laetse. Ke ya ko verse jwalo ka Jehova a mo laetse, ke ya ko verse 11.
ko ithoma mohare e re Moshe a nto emisa letsoho la hae a otla lefika habedi ka lere la hae metsi a tswa a le mangata batho ba enwa le tsona dintho tsa bona ya ba Jehova o re ho Moshe ka hobane le saka la dumela ho nna la nkgalaletsa mahlong a bana ba Israele le keke la finyella phutheho ena le keke la finyeletsa phutheho ena lefatsheng leo ke le neileng lona lefatsheng leo ke le neileng lona mo re bua ka Moshe re bua ka mohlanka wa Modimo eo Modimo ana bolela le yena face to face o Modimo ana a spenda le yena mo thabeng ya Sinai 40 days and 40 nights eo Modimo ana a phela le yena ana bona Modimo face to face a bolela le yena mollomo re bolela ka mohlanka wa Modimo ana phela le Modimo each and every day mara ka lebaka la hore o ile a etsa hore Modimo ha mmotsa hore wena ha o fitla ko lefikeng o bolele le lefika yena ha fitla a yemisa letsoho a betha lefika habedi so bana beso ka ho etsa fela seo Modimo a re a kekebe a kena ko kanana a re a kekebe a kena ko naheng eo a tshwanetseng a leadele ba Israel ko teng ka lebaka la hore ha mogalaletsa ha etsa ka tsela eo Modimo a batlang ka teng a re ka hobane le saka la dumela ho nna la nkgalaletsa mahlong a bana ba Israel ka lebaka la hore ha mo khalaletsa mo kae mo baneng ba Israel Modimo o batla hore ha boletse lefoko o dire ka tsela eo a boletseng ka lona o ska dira opposite so mo Moshe ka lebaka la hore bana ba Israel ne ba mo kopanya tlhoho ba bile ba mmotsa hore kante why o re tsere ko Egepeta hona jalo o re tlisitse mo ha ona metsi ene o tseba hore bana ba Israel ne ba rasetsa yena le Aaron so ntho eo e mo dirile hore a etse diphoso ngwaneso a etse diphoso a skebe a etsa ka lentswe la Modimo leo Modimo a mmoditseng ka lona hore ha fitla ko lefikeng a fihle a etse jwang so bana beso mo Modimo a re le tla bua le lefika pontsheng ya bona mme ho tla tswa metsi ho lona le tla bua le lefika Moshe yena shem ha fitla kwa a emisa letsoho and then a betha lefika habedi so bana beso kwana mo re bonang hore ka nnete Modimo ha respecte motho o sa kgathaletse hore bang Modimo ha respecte motho o respecta lefoko la hae mo mothong o sa kgathaletse hore o mang so bana beso a re obeyeng re utlwe le Modimo ha bolela re mo utlwe ene re etse ka tsela eo a batlang ka teng bana beso so so re tshepe yena ka matsatsi ohle so bana beso hona byanong re tlo ya ko lentswe la Modimo mo ho first Samuel chapter 16 verse 7 ere Jehova a re ho Samuel o se ke wa tadima tshobotsi ya hae le ha ele bolelele ba seemo sa hae nna ke molahlile hobane Jehova ha a bone ka moo motho a bonang ka teng hobane motho o tadima tshobotsi empa Jehova yena o tadima pelo Modimo o tadima pelo re ne re tadima tshobotsi ya hore motho ke sekganka motho ke senatla kanti Modimo yena o mo rejectile so mo Modimo na botsa Samuel na kwa Samuel ana ile le lapeng la ha Jesse a wo tlotsa o mongwa wa bana ba Jesse e leng Davida so bana beso mo o bone sekhanka se sengwe e leng Eliabe ana hore o ena ho tsho hore ke yena Modimo a mo batlang Modimo a re no ebile ne o ke mo rejectile so Modimo
is not a respecter of anyone. O sa kgathaletse gore maemo a hao a jwang. Modimo o hlompha lefoko la hae ka mohara motho. And then bona o ile a lata modisa fela ko naheng, modisa a nyatsehang, modisa a disang mehlape ya papa hae ke yena a mo latileng. Mare diqhanka tse di leng mo ha ona lo mo wane a ileng a mo tlotsa. So bana beso mo re a bona hore ka nnete Modimo ha respecte le motho. Modimo o respecta lefoko la hae mo mothong. So a re obeye Modimo, re phelele Modimo ka tsela eo Modimo a batlang ka teng bana beso. A re obeye, a re etseng ka tsela eo re utlweng lefoko la Modimo. Se segolo ke lo utlwa lefoko la hae le o dira ka tsela eo yena a batlang ka teng bana beso. A Modimo a re hauhele, a re thuse ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazareta. Ke a leboha Modimo a le hlononofatse bana beso. Ke tsona tseo tsene ke le tshwaretse tsona. Modimo a be le lona, a rapareng kobo ya lerato. Ke a le rata kaofela bana beso, ke a le rata bana beso ka lebitso la Jesu. Amen.